Bâ ghellâ' bâdâ rèng Jember, Bu. Bâdâ, tè. Rèng Probolinggo apa rèng Jember, yâ? Rèng Probolinggo. Ghellâ', "Assalamualaikum, Kèyaè." "Napa?" "Terro maènga' pangajiân." "Sèra nyamana?" "Nyama nèka." "Bulân napa?" "Bulân nèka." "Ètongo' bân ghulâ." "Tadâ'." "Bâ' tadâ' kèya?" "Empèyan mon terro nomer HP ka'emma." "Bi' ghulâ tèno, mon terro nomer HP ka'emma." Bukka' bi' ghulâ pècèt nomer HP. Biyasana srèt amonyè. Dhâddhi mon è kanto pernah bâdâ, kan ghânèka install bân ghulâ. Mon pernah nyabâ' nomer HP, pastè bâdâ. Pas sala nomerra. Tadâ', Pa', nèka, Pa'. Wah, abit ghulâ pon sè ngonjhâng, kè, ollè sataon, yâ. Èngghi, ghi, tèngghu bi' ghulâ. Tèngghu kan tong-tong. Bâ, bâdâ. Pola sè nyama nèka. Èngghi, kè. Bâ, ma' nomer telpon mènè sè ghellâ'. Dhu, nomer telponna binè ghulâ, kè. Bâ, ka ka'emma. Sobung omor. Dhâddhi ghânèka, bân binèna lambâ' entar ka compo', ngonjhânga 1000 neppa'an. Pas ternyata binèna matè. Sè sabâ' nomer telpon kan to, nèng binèna. Ghânèka la nemmo sè anyar, ca'an ra. Yâ, arapa dâ' iyâ, yu? Lagi kira dâ' iyâ. Sapa sè SKS? Wis cocok è, wow. Mon ana' rè terbatas, Nèng. Eppa' sakè', pas ana' binè. Masa' pas ngèla'na kan ta' ollè. Bâ ta' ollè. Tapè mon binè, kan ollè ngabâs kabbhina. Yo, jhâ' mon abhânta dhâng-kadhâng bâ' abâ'na nya'-tanya'aghi èjâwâb sala malolo. Ta' jâwâb sala. Tatemmo bân rèng binè, "Arowa raddhin yâ, Mas, mon can bâ'ân?" Èjâwâb, "Iyâ, mon ènga' rowa ghi' ta' raddhina." Ho, ngabâs rèng raddhin matana ko. Tapè atanya. Bâ' bâdâ polè, "Mon ghâruwa raddhin, Ma." "Jhâ' ghi' raddhinan bâ'ân jârèya." "Si, jhâ' nyè'-ngènyè' sanèka ko." Sala polè. Pas tatemmo polè, "Mon ghâruwa raddhin ghi, Ma." "La, jârèya apa can kakè jârèya, la?" "Mon can bâ'ân raddhin ko' noro', mon can bâ'ân jhubâ' ko' noro'." Pas ngoca' sè binè, "Ghun sanèka la ngambul." Yâ. La sala polè. Aduh. Kan bânnya'na mangkèn nèng TikTok èkoca' ras paling terkuat di dunia rèya. Betul? Wuh, wuh, amonyè kabbhi. Ras paling terkuat di dunia. Labân, rè. Labân. Ras paling kuat di dunia jâ, rè. Sè molja Bapak Kepala Dhisa, kong-langkong Bapak Kepala Dhisa Teja Bârâ', jhughân hadir Kepala Dhisa Teja Tèmor. Sè molja sadhâjâ pangurus takmir, imam masjid, bân khatib Masjid Darussyafi tanpa terkecuali. Ajunan Bapak, ajunan Èbhu, para rabu, para undangan, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mènangka tandhâ pojhâ bân pojhi sokkor dâ' ka Allah. Malem mangkèn kaulâ ajunan èpatapangghi salèra sareng Allah kaangghuy bersama memperingati hari lahir Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma kaulâ bân ajunan bân-sabbhân taon ta' bu-ambu bân ta' sen-busen mabâdâ acara kadhi ka'dinto, pangarep malar moghâ rajâ'â barokah. Pangarep malar moghâ rajâ'â manfaat. Sopajâ ponapa para rabu, kagiyatan ka'dinto bânnè namong kagiyatan rutin, tapè dhâggi' palèman bânnè namong nyambi berkat jhâjhân, tapè nyambi berkat barokah. Amin. Karena terus terang, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan ampon melihat akhir-akhir samangkèn ka'dinto, peringatan Maulid Nabi semakin semarak di mana-mana. Orèng-orèng sè ta' patè lebur ka molod, mangkèn la amolod mangkèn. È man-ka'dimman. Sampè' dhâri sakèng bânnya'na molod, kaulâ sampè' menengarai bahwa sè lambâ' orèng amolod kodhu tangghâl 12 ka budi, mangkèn la ta' mèlè tangghâl. Bulân Sappar la amolod, Bahkan, lan rasol ghi' bânnya' sè ta' ambu, sè amolod. Mangkana mon bulân rasol amolod, pas èkoca' sorlot. Sala rasol paghi' amolod. Dhâddhi mon Sappar pas amolod, berarti parlot, gitu. Mangkèn adâ', pon. Asah itu semua. Kenapa? Karena ka'dinto para rabu tandhâ bahwa kaulâ bân panjhennengngan arè mangkèn ka'dinto walau tidak pernah bertemu secara fisik sareng Ghustè Kanjeng Nabi, tapè kaulâ bân ajunan ternyata ada dalam hati. Samoga èkapolong ghu-lagghu è sowarghâ. Amin. Para tarètan, ghi' bhuru bâdâ sèttong syair, syiir dari vokalis Hadrah Darussyafi. Sè ka'dimma bâdâ kalimat ngamponga ongghu paraddhuna. Sè ghi' bhuru sè èpon sebbhut nabi bân para wali. Ngamponga ongghu paraddhuna. Terus terang, ajhâr nyamana antep dâ' iyâ la, Kar. Binè'an abhânta kabbhi, jhârân. Ajhâr binè'an sè dântè' sepèdâna rowa ghun, dhu. Tomara ko' abhânta karèya bhâi. Ternyata, para tarètan, ka'dinto ghi' bhuru bâdâ kalimat ngamponga ongghu paraddhuna. Kaulâ bân ajunan sadhâjâ sè hadir panèka, termasuk Musleh sè hadir panèka, nèka orèng sè kaulâ yakin ta' paraddhu ka Pangèran. Sè èjamin paraddhu èngghi ka'dinto Nabbhi kaulâ bân ajunan. Dhâddhi berarti abâ' ngamponga. Bân jelas Nabbhi ka'dinto èampongè, bânnè ngampong. Conto, Nabbhi Muhammad nèka lahèrra ta' èpalahèr arè Jum'at, tapè èpalahèr arè Sennèn. Nabbhi panèka lahèrra ta' èpalahèr bulân Ramadan, tapè Nabbhi Muhammad èpalahèr bulân Rabiul Awal, bulân sè ta' terkenal. Sennèn ta' terkenal. Aponapa ma' ta' lahèr arè Jum'at bhâi? Karna mon lahèr arè Jum'at, orèng-orèng sè bâji' ka Islam pas ngoca', "Iyâ ma' ta' molja Nabbhi Muhammad rowa, jhâ' rèng ngampong ka Jum'at." Jhâ' sakènga lahèr bulân powasa, "Iyâ ma' ta' molja Nabbhi Muhammad rowa, anu jhâ' ngampong ka moljâna Ramadan." Tapè ternyata èsabâ' lân molod, tapè ternyata èsabâ' arè Sennèn, nèka semata-mata ma'lè nandhâ'aghin bahwa Nabbhi Muhammad bânnè ngampong, tapè èampongè. Alhamdulillah, Sennèn mangkèn molja pon. Bâdâ orèng sè apasa Sennèn Kemmès, betul? Èng kadhâng saporana, sala la ta' apasa Sennèn Kemmès, paghi' ko'-nako' ka sè apasa. Pangoca', "Apasa, bân?" "Iyâ." "Apasa apa?" "Sennèn Kemmès." "Sènga' ghilâ. Sènga' ghilâ, èko." Sala la ta' apasa, paghi' ko'-nako' ka orèng sè apasa. Rabiul Awal bukan bulan mulia, bukan. Bulân sè molja nèng dâlem Al-Qur'an jelas bâdâ lèma'. "Inna iddatasy syuhuri indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah, yauma khalaqas samawati wal ard, minha arba'atun hurum." Bes. Ayo, ayo, ayo. Saongghuna è dâlem sataon nèka, nèka bâdâ 12 bulân. È nalèkana Allah nyèpta'aghi langngè' bân bhumè nè bherri' kapotosan, è dâlem sataon nèka bâdâ 12 bulân. Lah, kènto kateteppan, è dâlem 12 bulân nèka bâdâ empa' bulân molja. Empa'. Nomer tong, nyamana Dzulqa'dah. Nomer duwâ', nyamana Dzulhijjah. Nomer tello', nyamana Muharram. Nomer empa', nyamana Rejjeb. Bâdâ bârâmpa? Tamba sèttong polè, bulân sangat molja. Napa? Ramadan. Èsebbhut nèng dâlem Al-Qur'an, "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudal linnasi wa bayyinatim minal huda wal furqan." Bulân Ramadan panèka bulân ètoronna Qur'an. Sè ka'dimma fungsi Qur'an ka'dinto adalah sebagai petunjuk dan sebagai pembeda mana yang benar dan mana yang salah. Berarti bâdâ lèma'. Adâ' lân molod. Kèng anapa mangkèn molod panèka ma' molja? Dâri moljana sampè' bâdâ sè amolod saarè nè nem kalè, pèttong kalè. Sènga' mon èparajân 20 kalè. 20 kalè, can, saarè samalem. Huh. Ghân ngakan bhâi ta' lep-lengngen. Ta' osa ngakan, ghân marhabana. Pojhur dâ' marhaban, can, ngangghuy fi hubbi. Fi hubbi Sayyidina Muhammad. Ngangghuy kassa, can. Ta' osa marhabanan. Iyâ ceppet. Mon bâ marhaban, bâ 20 kalè. Dâ' iyâ, Pak. Bhender. Mon kènto alhamdulillah, rang-rang-rang geng ras-meras. Yâ. Rang-rang geng meras. Arèya? Meras. Molodhân nè bâdâ duwâ'. Bâdâ molod pribadi, bâdâ molod demokrasi. Molod pribadi pèssèna dhibi' ka molod. Bagus. Bâdâ molod nyamana molod demokrasi. Dari rakyat, oleh rakyat, dan untuk rakyat. Dari rakyat, sombhângan dâri orèng. Oleh rakyat, itu untuk dhibi' bi' orèng. Untuk rakyat, tarèng èghi-bâghi dhibi' ka orèng. Akhèr san èghibâ molè, san èbukka' bâ teppa' ka jhâjhânna dhibi'. Ta' napa nyamana molod demokrasi, dâ' apa sala. Pa' bâdâ rèng Tèjhâ Bârâ' pangoca', "Ghulâ ta' andi' pèssè, Kè. Dâ' remma sè amolodhâ." Ghâmpang, maca sholawat 1000, niyaddhâ molod. Padâ. Ghâmpang, maca Qur'an sampèyan sajuz du juz, niyaddhâ molod. Padâ, dâ' masalah. Sampèyan marè amolod, marè la, Kè. Pakonjhângnga malolo dhu ta' todus, dâ' iyâ. Apa, oh, marè. Wah, ta' langkong nyo'on sapora. Mon sampèyan amolod bân taon, ghulâ amolod bân arè, roma. Du kalè, ongghu du kalè ghulâ molod è roma bân arè. Ghulâ ghu marhaban, rè-sorè marhaban. Pas ngakan santrè. Bânnya' onjhângnga ghulâ è roma bân arè, 2005. Dhâ'âr kabbhi. Laèn ghi' buru rè-bâri' ghi' amolod. Anapa marara? Anapa ma' èniyati molod? Torè abâs. Musleh nèka andi' fisik, andi' bhâdhân, dhi, Bu. Arè. Fisik. Ghi. Musleh nèka andi' roh. Nabi Muhammad adhâbu, "Ana abul arwah," engko' rè seseppona roh-roh. Dhâddhi mon bâdâ roh, sèra, bhuju'en, seseppuhnya, bângaseppona, bângaseppona, rèkan asal muasalnya, sèra, Nabi Muhammad. Wa Adam abul arwah, Nabi Adam nèka ca'èpon seseppo bhâdhân. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan nèka kabbhi nèka kan bhâdhânna nèka adalah ada darah Nabi Adam. Tapi rohnya, karena yang diciptakan pertama kali adalah nur Nabi Muhammad, maka sesepuhnya adalah Nabi Muhammad. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan mon terro sehat, duwâ' èfatèhaèn. Sèttong Nabi Muhammad, duwâ' Nabi Adam. Pas kaloppaè. Pas tadâ' Fatihah sakonè' kana, ka Nabi Adam ta' èfatèhaè, Nabi Muhammad ta' èfatèhaè. San la ngaronyo, pas nyok, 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 pas kabbhi bâdâ. Ngakan apa kok, iyâ? Huh. Bâdâ orèng atanya ka kaulâ, Bu, "Anapa bhâdhânna manossa nè mon ghi' neng è dhunnya ma' ronyè' iku?" Ngakan nèka sala sakonè' neng ronyo. Sakonè' ronyo. Kaulâ mator, karena èangghuy neng sakejjhâ'. Sanapa taon? Rèng Tèjhâ Bârâ' nèka ngangghuya bhâdhân nèka antara omor 60 ka 70. Mala mangkèn bânnya' ghi' ta' dâpa' 60 la tadâ'. Betul? Ghu'-lagghu' kaulâ bân sampèyan, san la jâgâ, yâ jâgâ ghu'-lagghu', bhâdhânna laèn bânnè nèka pon. Bhâdhânna nèka, mon nèka polè bhâdhânna dâ' remma masa' pas maso' sowarghâ ghi' asam urat dhika. Masa' neng sowarghâ bâdâ asam urat? Tadâ' pon. Masa' neng sowarghâ bâdâ stroke? Tadâ' pon. Nèka bhâdhânna kowat ghu'-lagghu'. Èangghuy napa? Karena èangghuy neng akhèrat yang tidak berkesudahan. Maksudnya apa? Adâ' matè kaulâ bân sampèyan ghu'-lagghu'. Èdu'aaghi, yâ. Termaso' sowarghâ kabbhi. Termaso' sowarghâ kabbhi. Termaso' Musleh, termaso' sowarghâ kabbhi. Pengumuman. Pengumuman. Jadi, yakin pengumuman. Mulai seneng, sampèyan. Pengumuman. "Ma min ummatin illa wa ba'duha fil jannah wa ba'duha fin nar." Ommat sapa'a bhâi, salaèn tang ommat, arèya pastè èbâghi duwâ', saparo maso' sowarghâ, saparo maso' naraka. "Illa ummati," kecuali tang ommat, "kulluha fil jannah," kabbhi maso' sowarghâ. Alhamdulillah. Neng sowarghâ, nyè, kabbhi, nyè. Neng sowarghâ kabbhi. Ma' bâdâ sowarghâ ngalto' kadhâri. Sowarghâ kabbhi nèka. Amin. Torè patang salang sarè ghu'-lagghu'. Mon empèyan maso', jhâ' pas dur-nyolodur. Ghulâ tako' ta' maso'. Sarè. Ghulâ maso' ta' dur-nyolodurâ, èsarèyaghiyâ. Siap? Iyâ, mon padâ ta' maso', jhâ' rè-sarèyan. Kèng berarti la padâ ta' ghenna. Bhender? Nèka ghulâ maca'aghi hadis, empèyan nyambiyaghi hadis sè dhâmmang bân ghulâ. Polana ghulâ apidato è Tèjhâ Bârâ'. Cocok, ya, haram cocok. Mon ta' engkèn kita ètemmo marèna ghâllu. Mon ta' cocok rèya kèng sara ghâllu. Bi' ghulâ empèyan nyarèyaghi hadis, hadis sè sohè nèka, Pak. Yo, èbâca'aghi. Ayo, ikuti berikut ini. Ta' osa apallaghi, bânnè imtihanan. Anna a'rabiyan, lambâ' bâdâ rèng pedalaman, bâdâ rèng dhisa. Atan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, acabis ka Nabi Muhammad. Faqal, pas adhâbu ka Nabi, "Dullani ala amalin." Dâmma'a Prabowo rèya. Kan gemmoy. Iyâ, Gibran, ya. Dâmma'a, Jong. Empèyan jhâ' ca'-koca', engko' tako' mandhi pas dhâddhi presiden ongghu dâri roma ghulâ. Tarèng pas yetol dinna'. "Dullani ala amalin," Nabi, duduwaghin kalakowan Nabi. "Idza amiltuhu dakhaltul jannah." Mon èkalako bân abdhina langsung maso' sowarghâ. Terro taowa? Nèka. Qala, adhâbu Nabi Muhammad, "Ta'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a." Empèyan asyahadat. Ayo, nyar-nganyarè mangkèn. Nyar-nganyarèn. Malè ollè syafa'at Nabi. Allah. La ollè pentol. Noro'è ghulâ ghi. Nèka nyaman talqin, Ka'? Talqin, talqin. Ayo. La ilaha illallah. Ayo. Muhammadur Rasulullah. Nèka ulangè tello kalè, pas bâdâ tambâna marèna. Nèka ghulâ ollè ijazah dâri Mekkah. Ulangna polè. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Korang sakalèyan aghi', marèn bâdâ tambâna. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Nèka dhâbuna Sayyid Muhammad sareng Kèyaè Maimun Zubair. Nèka mènabi ajunan è dâlem saarè samalem èbâca tello kalè bhâi. Ghu-lagghu mon matè, tana ghuru ta' bângal maancor bhâdhân ghulâ bân sampèyan. Èpabhuto ghulâ bân sampèyan. Ta' ancor ghulâ bân sampèyan. Alhamdulillah. Kan hafal, kan? Empèyan mon maca la ilaha illallah, bânnè bahano. È dâlem saarè samalem kodhu bâdâ tartil empèyan. Tartil nga' ghi' buru ghuru. Jhâ' ru kaburu. La ilaha illallah. Kodhu bâdâ nga'-nèngan. Dâ' remma dhâbuna kèyaè, mon panèka èbâca bi' ghulâ bân sampèyan, makè ghun tello kalè saarè samalem. Empèyan panèka saler-malerna ètonton bân Allah, dhâddhi husnul khotimah di budi arè. Insyaallah, insyaallah. Sè andi' atè panèka Allah. Sè alik-balik Allah. Mangkana ghulâ bân sampèyan ta' ollè ca'-ngoca'èn orèng. Anapa para rabu? Tako' sè èkoca'è atobhât ètarèma, sè ngoca'è pa ta' ètarèma. Betul? Ghulâ bân sampèyan kan sanèka, ngoca'èn nèka berarti sudah berhubungan dengan hak manusia. Sènèng sè èkoca'èn ghun andi' sala ka Allah. Mènta sapora ka Allah, èsapora. Abâ' ta' kèra èsapora mon ta' ghellâ' mènta sapora ka sè èkoca'èn. Ta' la berrâ'. Mangkana ding-dudingan orèng nèka berrâ', nèka, Musleh noding, aro ta' ghenna, aro korang ajhâr, apa jâghi? Aro ta' ghenna, aro korang ajhâr. Arè, sè nojjhu ka orèng nèng sèttong, kèng sè abâli ka abâ' dhibi' tello'an nèka. Korang ajhâr. Berarti korang ajhâr orèng nèng sèttong. Abâ' tello kalè lebbi korang ajhâr, iyâ. Masa' bâ' ngoca' ka orèng nga' nèka? Ghi-righi, korang ajhâr. Pon, paham? Dhâng-kadhâng orèng lebur ngoca'è orèng, nèng ngènyè-ngènyè orèng, makè bhântana ta' maso' akal. Conto, lambâ' Abu Lahab andi' binè nyamana Ummu Jamil. Nabi Muhammad nèka bânnè èkoca' Muhammad, Ka', Mudzammam. Napa Mudzammam? Orèng sè patot èkoca'è. Ya Allah. Bâjâdi'ân nèka, Mudzammam nèka. Pas ngoca' sanèka nè, orèng-orèng ma' bânnya' mator. Ajunan èkoca'è Nabi, bânnè èkoca' Muhammad, èkoca' Mudzammam, ta' peggel ajunan. Apa jâwâbbhâ Nabi Muhammad? "Yasytimuna mudhammama, wa yal'anuna mudhammama, wa ana Muhammadun." Arowa ngoca'è mudhammam, arowa alaknat mudhammam, tang nyama ghi' ta' aobâ Muhammad. Berarti ro bânnè ngoca'è engko', ngoca'è mudhammam. Engko'. Padâ bân rèng Tèjhâ, Tèjhâ Bârâ', pas èkoca'è patè', patè' jârèya. Korang ajhâr jârèya. Sè èkoca'è patè', alè' ghellâ' ta' peggel. Bân ma' ta' peggel bân èkoca'è patè'. Arowa ngoca'è patè', bânnè ngoca'è engko'. Ghân bilâ engko' sè aobâ patè', jhâ' engko' ghi' pagghun orèng, èko. Ghân bilâ engko' sè anyama patè', jhâ' engko' pagghun anyama Muslim ollè lambâ'. Arowa ngoca'è patè', pas ngoca' can patè'en. La sala apa polè ko' can patè'? Jhâ' engko' ta' la-nyala, tatangghâna sè sala, ya' la merrè ka engko'. Mangkana orèng-orèng mon peggellân nèka rata-rata bhântana so' ta' maso' akal, lo, Nyi. Bhender? Coba sè nèka, engko' rè mon pas enga' rèya, èsabâ' dimma tang mowa? Ya èsabâ' dinna', pagghun. Èsabâ' dinna'. Dat marè, pon. Padâ bu polè. Nabi. "Wa tuqimus shalatal maktubah." Empèyan abhâjâng lèma bâkto. Ampon jhâ' bâ-nambâ. Lèma bâkto. Artèna lèma bâkto bhâi. Nèka bânnè masjid nèka. Ghulâ lebur nèng masjid sè nga' nèka minimalis, bhâghus, malar moghâ ma'mor essèna. Amin. Karna sè kabâto nèka essè, ghi? Sè kabâto essè. Karna mangkèn nèka sè ngessèna masjid nèka malarat. Empèyan jhâjhâ ès 7 kilo dâpa', ka masjid 100 meter ta' dâpa'. Heeh. Kèng tapè mon rèng kanto ghulâ yakin, insyaallah, bhâjheng. Empèyan mon lakèna ghâruwa berangkat entar ka masjid, jhâ' sapo'è malolo. Jhânjhi'i, wa, mon terro dhuli mangkat, mara bâ'na kor dhuli berangkat, mènta apa bhâi bherri'na. La jârèya mon èbâlâi. Bâ, èngghân ghâllu, kan empèyan jhâ' ro'-noro' cong rembu'en, dâ. Empèyan kan rèng binè' ta' wajib Jum'at, kan? Empèyan kan rèng binè' ta' wajib asholat berjamaah, kan? È kanto, kan? Empèyan kan kodhu bâdâ è roma, kan? Dukung sè lakè'. Mas, empèyan mellè dhâddhi orèng lakè' sè saleh, ayo ka masjid. Mellè ta' dhâddhi rèng lakè' sè solehah. Bukan. Saporana, Ka', saporana, Ka'. Sampèyan ma' ngonjhâng empèyan. Rèng lakè' sè soleh kennengnga è masjid. Mon solehah kan ta' osa ka masjid. Dhâddhi ghini, lakè' ta' patè lakè', binè' ta' patè binè'. Èngghi? Kaulâ ta' ngoca' bân duyu sara ghâllu, yu. Kèng la ra'-para' padâ adâ' iyâ. Èngghi nèka. Mon masalah hoso', Ka', saporana. Kaulâ ta' mator hoso', malarat hoso' nèka. Ghi? Empèyan entar ka kanto ghâruwa. Aro, terbit Masjid Darus Syafi, duha jam 5.43. Aro nèng dâ' iyâ ro, Ka'. Bismillahirrahmanirrahim. Makmum apa hadangan, yâ? Tanggal September 20. Iyâ. Arowa, hoso' dâ' remma. Coba ajhâlân, yâ. As-shaf mulai dari arah kanan. Mon kaulâ ta' tao ka nyamana kanto, kan majâ kassa. Darus, oh, Darus Syafil. Dhin, adâ' masalah, padâ embiyan, entar konjhângan kanto. Dâ' remma dhâbuna Kè Ghaffar, dâ' remma dhâbuna bân panitia. Coba congo' undanganna, dimohon kehadirannya. Bânnè dimohon membaca sholawatnya. Dhâddhi embiyan molaè ghellâ' makè ta' akebbhi' sakarè bibirra, kor la toju' lè berkat, Bu. Anapa? Sesuai kontrak, dimohon kehadirannya. Bukan dimohon membacanya. Betul? Hayya 'alas shalah, dimohon kehadirannya. Sè penting hadir. Aduh. Ya Allah. Arèya pidatowan. Guh, la kèkè' kopèng araka. Èkèrèkan lapangan dinah-binah kana. Tèngghâl embiyan molaè tao jhâ' ana'na embiyan lap-hèlap, yo. Ghâruwa wah dâ' remma mon neng kellas, jhâ' engko' la kèyaè jârèya ta' èdhing-èdhingngaghi. Mon neng lem kellas sara'an polè. Dina toron. Ya polè dâ' emma la toron. Mellèya pentol lè palèng rèya. Allah. La ngala' ka rèng towana. Wis, dâ' remma rè terros ya. Dimohon kehadirannya, embiyan absen neng kanto. Tèna mon ghun urusan hoso' ta' hoso'. Jhâ' rèng sètan nè cè' pènterra nè. Abâ' nèka la karè so'-mahoso'. Ghulâ lambâ' pernah ngèmaca kètab, yo. Ngèmaca kètab napa? Al-Arba'in fi Usuliddin. È bâktona kènto kètab èsebbhuttaghi, mon terro hoso'a, jân. Mon abhâjâng ghuru sanèka, jân. Parappa'na wudu' soro paènga' jhâ' abâ' lè pandi'i la matè, ko. Mon berangkat ka masjid, kènga'è jhâ' lè nompa' katèl, jân. Mon la abâ' la Allahu Akbar, ghuru la ngadhep, jân. Hah, ngètèk la kanèng. Dhâr bâdâ neng la matè. Kèng san la partengnga'an bhâjâng salbut. Duh. Na'-kana' kènè'-kènè' kabbhi. Arè sè biyasa, ghi. Arè bâdâ caca sè ta' patè mapan neng la matè. Aguh. Alakè polè. Kabbhi bâdâ. Dhâr ta' atokar na'-ana'. Kabbhi bâdâ. Salbut, ya. Malarat hoso' nèka mon ta' kèng paparèng dâri Allah. Sudahlah, khusyuk tidak khusyuk, ayo lakonin. Padâ bân orèng noro' ujian kanto ghâruwa. Sè pènter, bilâ dâpa' ka ujian, noro'. Sè budhu, noro'. Sè pènter, ollè bintang pelajar. Sè budhu, sè penting ongghâ kellas. Lah, marè lah. Cocok, cocok. Ding. Sambi dhâggi' jârèya ka romana. Padâ caca-caca hoso', jhâ' padâ-padâ ta' hoso' kèya. Wah. Wah, ghulâ dhâggi'ân, wah, ghulâ ngoca', "Sampèyan mon abhâjâng ta' hoso', dâ' ghunana." Bânnya' sambuwi bâbâ rè. Wah, ngoca', "Ah, mon dâ' ghunana ko' sala la samaksa, bâgi dâ' ghunana ko' dhâggi'ân." Èngghi kan? Padâ bân sampèyan mon pasa'an, sampèyan mon ngabâs maksiat, ghuru tadâ', jân ghun karè lapar mon lolo. Dhâddhi sampèyan entar ka pasar, pas ngabâs maksiat sampèyan, pas ghâreddhek dâ' matèna. Pas temmo ngakan ka bârung. Ma' ngakan, amaksiat ko' ghi' orè. Kèng terro ambu ro. Èngghi kan? Wis. Bhâjâng marè, pon. Marèna rè, intina rè, kala' pang-dempang. "Wa tu'addis zakatal mafrudhah." Bâjâr zakat sè wajib. Mon ta' mampu, narèma. Cè' nyaman Islam rèya. Mampu, bâjâr. Ta' mampu, narèma. "Wa tasumu Ramadan." Apasa bâ'na neng è bulân Ramadan, ya? Èngghi, ko'. Alhamdulillah. Pas è bulân Ramadan. Ta' mampu, ghering. Omah ghering. Ya, ghântè'èn, kan sanèka, kan? Wis, padâ, Bu, nèka, èdingngaghi. "Walladzi nafsi biyadihi la uzidu ala hadza." Pas adhâbu, "Demi Allah, Nabi Muhammad, mon ghun ghân ghânèka malolo, ghulâ asompa dâ' ka ajunan, ghulâ ta' bâ'-nambâna polè, abhâjâng lèma bâkto ghulâ ta' nat-sonnata. Zakat ghulâ ghun cokop ghânèka, apowasa ghun cokop Ramadan, ghulâ ta' ko-lakon apa polè. Bâ' bisa'a ghulâ maso' sowarghâ." Pas palèman orèng nèka, palèman. San la palèman, Nabi Muhammad pas adhâbu, "Terro tao orèng sè maso' sowarghâ, yâ?" Èngghi, arowa. Artèna napa? Mon ngangghuy standar, insyaallah ghulâ bân sampèyan maso'. Maso', insyaallah. Ya, mon ngala' sè cè' tèngghina sowarghâna, ya bâk berrâ', kè. Makè engko' ta' kèra maso', ya. Ada eliminasi, pagghun. Kèng mon sampèyan, ya ta' tao, la. Padâ kèya ngara. Padâ. Dhâddhi can ghulâ sanèka, torè ngala' sè mang-dhâmmang saos, sè standar, malar moghâ pasalamettâ. Amin ya rabbal. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul. Ya Habib, salam ala, salawatullah. Pon. Kaulâ bân sampèyan nèka ta' bisa lepas dâri Nabi Muhammad. Bâdâ ulama adhâbu neng dâlem kètab Al-Haqiqatul Muhammadiyah. Kaulâ bân sampèyan nèka mon tèdung aghentang, ro, Bu, nganèka nè. Tèdung aghentang, apa sakit? Nèka terakhir, marèn bâ molè. Sepèdana jâ adântè'. Arè apa? Iyâ, sapa sè ambu? Ghi' ta' ambu, maneng neng ghâllu. Mon bâdâ orèng, jâ pon tèdung aghentang, nènga nèka, Bu. Anè, apa? Nènga nèka. Nèka tèdung aghentang. Arè bânnè matè arè, yu. Kèng ghun la san-san dhâkkep nèka. Nèka jâ pon. Nèka atolès Muhammad, jâ. Atolès Muhammad. Mayu bânggi, mim nèka bâdâ kanton. Han rèya toju' bâdâ kanton. Pas mim è bâbâ bâdâ kanton. Eddal bâdâ è soko, Muhammad. Maka ta' bisa kaulâ bân sampèyan lepas dâri Nabi Muhammad, ta' bisa. Tèra' mancorong ennora Ghustè Nabi, tèra' mancorong ennora Ghustè Nabi, bilâ ètèngku neng è abâ' kabbhi, bilâ ètèngku neng è abâ' kabbhi. Ya Rabbi shalli Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli. Nèka, nèka, nèka. Apa, èdingngaghi. Bhungkana Nabi ommat ranca'na kabbhi. Bhungkana Nabi ommat ranca'na kabbhi. Ranca' panèka jhâ' sampè' pegghâ' kabbhi. Ranca' panèka jhâ' sampè'. Ya Rabbi, ya Rabbi shalli. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi shalli ala Muhammad. Ya Rabbi. Wahai para ranca', arè kan ranca' kabbhi. Wahai para ranca', ayo jhâ' sampè' pegghâ' dâri bhungka. Mon pegghâ' dâri bhungka, palang, mayu bânggi, ghi. Padâ bân ju-kajuwân, mon ranca' nèka paghâgghâr dâri bhungka, ètel-potel bân na'-kana'. Mon ètemmo bân rèng atana'a, pas èpamaso' ka tomang. Betul? Kèng ta' langkong, mon sè anyama ranca' ta' pegghâ' dâri bhungka, alhamdulillah, ollè duwâ' kamoljâ'ân. Sèttong, abuwâ'. Duwâ', paju. Ma' bâkal paju, kè? Kelengkeng, èjhuwâl bân ca'-ranca'an. Rambutan, èjhuwâl bân ca'-ranca'an. Kakanna ranca', ro. Ta' bisa, kèng maso' nè. Dhâddhi mon rambutan arghâna 50.000, 50.000 bân ca'-ranca'an. Betul? Kaulâ bân sampèyan ranca', dâ' ghunana. Kèng nalpè' ka Nabi Muhammad, "Wa kullu ma yata'allaqu bisyarif, syarifun indallah." Setiap yang nempel kepada yang mulia, pagghun molja mètorot Allah. Enga' nèka nè, anapa ma' masjid nèka berrit? Berrit masjid nèka, Pak. Ta' padâ bân laènna. Ma' sanèka, kè? Ta' ollè abhânta'an dhunnya bâdâ è masjid. Dina jhâ' atanya'an bhâko è dinna'. Keluar, keluar, keluar. Keluar, molaè ta' ojhân malolo. Ojhân malolo. Ojhân malolo mangkèn. Bâdâ orèng la ngètèk pas adhânga ka attas langngè'. "Ya Allah, ka'dinto bhâko bânnè panjhâ', Ghustè." Ya ma' Allah èbâlâna panjhâ' bân bhâko. Mandhâr èghântè'è sè larangan bân Allah, amin. Ta' ollè apa ngomoman lang-kaèlangan, polana nèka masjid cangkolang. Nèka masjid nèka luar biasa. Sampèyan maso' ka nèka, nèka bânnya' malaèkat, can. Kèng sètan padâ, padâ. Ma' sanèka, jhâ' can la toju' ngèdhâ. Mangkat ka masjid lagghu ghâllu 9.30. Lè'-molè'na seggher, Pak. Jhâ' la cè' ngèdhân molaè ghellâ'. Mangan mangkat masjid nang-tennang rè. Kol 10, 10.30. Ghâghâ. Jhâ' ngangghuyan Jum'at plus, Pak. Jum'at plus rèya mangkat modi molè kaadâ'. Padâ bân haji plus rowa. Haji plus nè mangkat modi molè ka. Heeh. Arè Jum'atan, mon parlo sampèyan, mon terro hebatta, sholat subuh berjamaah kanto jhâ' toron. Baca, baca, baca apa sè èbaca'a, pas sampèyan padâggi', matahari tèngghi satombhâk, pas sholat sunnat dua rakaat. Sampèyan andi' ghânjhârân haji umroh samporna-samporna. Wuh, tèmbhâng adhârâ', tè. Coba bâdâ sè abâli wa' maghi adhârâ'. Wa dâri bârin Dulmawi bân matinggal adhârâ' can. Pas seppè ko Ka'bah. Jhâ' rèng entar ka Jhârengngè' rowa. Ya seppè dâ' orèng sakalè. Entar ka Jhârengngè' bân entar ka Ka'bah, ya, Masjidil Haram rowa. Entar ka Jhârengngè'. Seppè, pangoca'. Ma' dâ' orèng. Ta' kèra bâdâ orèng, dhu jhâ' Jhârengngè'. Mon è kanto sampèyan ollè ghânjhârân haji, umroh samporna, samporna, samporna. Allahu Akbar. Yâ, ta' osa sejarah, yâ, kè. Polana dâri kanto, saè, Ji. Allah. Paghi' pentana korma, ma' nyarè lako. Ayo, hebat sampèyan. Mon pas enga' nèka. Oh, orèng asolat sobbhu berjamaah, kaènto èjhâmin kasalameddhânna bân Allah. Orèng solat sobbhu berjamaah, padâ bân orèng samalem ta' tèdung ibadah ka Allah. Orèng sè asolat Isya berjamaah, padâ bân orèng satengnga malem ibadah ka Allah. Duh, kobâsa. Kèng malarat. Duh, malarat, nèng. Mon terro malarat, bâdâ cè' ghâmpang. Kampong napa kanto nèka, Pak? Durbuk. Gubuk. Gubuk. Bagus. Dhâggi' la omommaghi, ghi, nèroè ghulâ. Pangomoman dâ' sadhâjâ orèng Tèjhâ Bârâ', Kampong Gubuk. Èso'ana solat berjamaah è Masjid Kidul Ghaffar, Darussafi. Per orèng 100 èbuwân. Ngara 2.30 malem la dâpa' ngara. Sè ètanya'aghi, "Ma' la dâpa'?" "Tahajjud, Kè," ghuwâ. Tahajjud, jhâ' 100. Ngarèng sampèyan kadhâng bâdâ orèng lèbât kanto entar ka pasar, kanto bâdâ rèng ca'-bâca'an. "La ilaha illa anta ya Qayyum." Arè apal berarti kang noraè rè. "La ilaha illa anta ya Hayyu ya Qayyum." Wah, lèbât dinna', mon katon du maca bâca'an. Iyâ, mba'an ma' ta' nyepper. Ya, lalambâ' ngèdhing hadis kèng ta' èlakonè, alakowa bâ'en kaangghuy dhunnyana bâ'en santai, padâ bân orèng sè odi'â terros. Dhâddhi santai. Kalakowa bân kalakowan urusan akhèrat, seakan-akan bân matèya lagghu'. Kabhuru mon urusan akhèrat. Kèng mon urusan dhunnya, santai. Dina jhâ' ghi' lagghu' ghi' odi'â. Padâ bân odi'â terros, ro. Kèng mon urusan akhèrat, huh, mayu lakonè, lagghu' tako'. Ta' alako. Ah, nga' mangkèn-mangkèn. Pengumuman, bisa bhâi malem mangkèn nèka dhâddhi molod terakhir ka ghulâ bân sampèyan, Ka'? Èngghi, nè. Sampèyan jhâ' ghi' mayakin, jhâ'. Ghulâ undangan sè bâdâ è kanto, ghuru ta' patè yakin. Mon undanganna bânnya' kanto, sampè' 2032. Nèka sè ngonjhâng ghulâ bârâmpa taon, 3 taon, Kè Dul Ghaffar. Sampè' 2032, kèng bâ' odi'â. Jhâ' rèng ghulâ mon èonjhâng bân orèng, ta' jhâu ghâllu, Pa', ngèrèng la tolès, Kè. Kor jhâ' paotang, ghi. Mon ghulâ matè, can ghulâ. Èngghi, Kè, èngghi, kowa. Onèng ri'-bâri'ân ghulâ konjhângan. Alhamdulillah, nèng, konjhângan. Èsarè, ètelpon-telpon ta' ètemmo. Ternyata sè ngonjhâng la matè la ollè 2 taon. Bâ ghellâ' bâdâ rèng Jember, Bu. Bâdâ, tè, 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 tè. Rèng Probolinggo apa rèng Jember, ya? Rèng Probolinggo. Ghellâ', "Assalamualaikum, Kèyaè." Napa? "Terro maènga' pangajiân." Sèra nyamana, nyama nèka. Bulân napa? Bulân nèka. Ètongngo' bân ghulâ. Tadâ'. Bâ' tadâ' kèya. Empèyan matoro' nomer HP ka'emma. Bi' ghulâ tèno, matoro' nomer HP ka'emma. Bukka' bi' ghulâ pècè' nomer HP. Biyasana sret amonyè. Dhâddhi mon è kanto pernah bâdâ, kan ghânèka install bân ghulâ. Mon pernah nyabâ' nomer HP, pastè bâdâ. Pas sala nomerra. Tadâ', Pa', nèka, Pa'. Wah, abit ghulâ bân sè ngonjhâng kè ollè sataon, ya. Oke, ghi tèngghu bi' ghulâ. Tèngghu kan tong-tong. Bâ, bâdâ. Pola sè nyama nèka. Èngghi, kè. Bâ, ma' nomer telpon mènè sè ghellâ'. Duh, nomer telponna binè ghulâ, kè. Bâ, ka ka'emma. Sobung omor. Dhâddhi ghânèka, bân binèna lambâ' entar ka compo', ngonjhânga 1000 neppa'an. Pas ternyata binèna matè. Sè sabâ' nomer telpon kan to, nèng binèna. Ghânèka la nemmo sè anyar, ca'an ra. Ya, arapa dâ' iyâ, yu? Lagi kira dâ' iyâ. Sapa sè SK Esa? Wis cocok ya, wow. Mon ana' rè terbatas, Nèng. Eppa' sakè', pas ana' binè. Masa' pas ngèla'na kan ta' ollè. Bâ ta' ollè. Tapè mon binè, kan ollè ngabâs kabbhina. Ah, bân, yu. Mon èbâlâi. Jhâ' rèng-rèng binè rè bengngis. Sènga' engko' iyâ mon matè bân ta' ollè abinè polè. Bo, bo, bo. Ètoro' dâ' iyâ, ro. Èpamatè ta' ètemmo orèng, ro. Ah, ella, jangan begitu. Si, pangoca', "Ghulâ kèng terro jhudhuwâ dhunnya akhèrat." Dhu, lambâ' bân ghi' odi' atokar malolo. Adâ' bhendher orèng, bhendher, Pa'? Wah. Dhu, jhâ' mon abhânta dhâng-kadhâng bâ'-abâ'na nya'-tanya'aghi èjâwâb sala malolo. Ta' jâwâb sala. Tatemmo bân rèng binè', "Arowa raddhin, yâ, Mas, mon can bâ'ân?" Èjâwâb, "Iyâ, mon èng arowa paghi' ta' raddhin." Ho, ngabâs rèng raddhin matana èko. Tapè atanya. Bâ' bâdâ polè, "Mon ghâruwa raddhin, Ma." "Jhâ' ghi' raddhinan bâ'ân jârèya." Si, jhâ' nyè'-ngènyè' sanèkana èko. Sala polè. Pas tatemmo polè, "Mon ghâruwa raddhin ghi, Ma." La, jârèya apa can kakè jârèya, la. Mon can bâ'ân raddhin ko' noro', mon can bâ'ân jhubâ' ko' noro'. Pangoca' sè binè', "Ghun sanèka la ngambul." Yâ. La sala polè. Aduh. Kan bângkana mangkèn nèng TikTok èkoca' ras paling terkuat di dunia rèya. Betul? Wuh, wuh, amonyè kabbhi. Ras paling terkuat di dunia yang hanya minta maaf sekali, perpa'na tellasa'an. Sala mènta sapora ta' patè aniyat, dâteng masjid. Sè binè' atana', sè lakè' dâteng masjid. Pas ècèddhâk lakèna, tanangnga, "Saporana." Anapa neng-neng, ko' pola mè' bânnya' dusana, yâ, Ka'? Ko' mon ibâdâ ghellâ'ân bân, yu. Ko' pola mè' bânnya' dhusana, yâ, Ka', saporana, yâ. Dâ' iyâ ro aniyat. Bâjâ rèng. Duh, kodhung ghi' salbut ètemmo karona la pas nyandhek saporana. Enjân sè lakè', "Yâ." Adâ' ta' patè tulus, jâ'. Sala marè mènta sapora, pako'-roko'an sè lakè', nyaman-nyaman. Kan ta' biyasa ngakan ghu-lagghu, jâ' tellasan. Can sè binè', "Torè-torè sè adhâ'ârâ. Ghulâ marèng ghi' ra-kora'a. Empèyan ta' noro' ra-kora. Ghi' ta' ngakan la èrèng sabhârâng sè èkocaca'." Padahal ghi' buru mènta sapora. Labân, rè. Labân. Ras palèng kowat di dunia jâ, rè. Bu, ri'-bâri'ân bâdâ wali murid ka compo', ter ta' teppa' rèng dinna' rèya. Dinna' torot, teppa' marèn pelles la pelles. Lakèna rèya, "Yu, nèser, yu, entar ka roma, nyo'on sapora, Kèyaè, nyo'ona aèng barokah," èkowa. "Anapa, Pa'?" "Ana' abdhina ta' pernah ka'dinto, pola mè' pernah." Alonca' ka lobuk nyarè aèng. Atolè ka pintu gerbang, lo, la bâdâ embu' la makalowar lemari. "Bâh, anapa, Bu'?" "Kopi ghulâ." "Ana' ta' pernah makè." "Ongghi, kopi." Nèkè bambu, ngghi. Anu sial ghulâ. Arè sè ngamè' binèna sè dhisero, can. Dhâddhi sè lakè' mènta aèng, sè binè' makalowar lemari. Aduh, mara bân mon satèya, bân. Bukka'a kabbhi bân kor, yâ. Polana dinna' rè bânnya' tang wali santrè. Bânnya', kan? Marè dingngaghi. Can ghulâ, "La, ta' kèra mennang kèya jâ' sè lakè' ko' mon," can ghulâ. Terro ghulâ ka kanto, "Ta' langkong, Pa'," can ghulâ. "Apa napa, Kèyaè?" "Aèngnga burung, ko'." "Anapa?" "Ghâruwa binèna empèyan, ghâruwa la makalowar lemari." "Apa? Èpakalowar, pon?" "Èngghi." "Ghi' torè ghulâ nyo'on èdhi, Kè." Pagghun kala, kèya, rèya, rèya. Betul? Sakalangkong. Berarti, uru, tao jâ' èkaghâbây dhâri apa, bân, Buk? Jâ' arèya palèng angkona orèng, rè. Coba arèya tokol mon ta' èghâlaghi arè', rè', rè', bân, rè. Kèng capo' rèya ma', Pa'. Duh, tao. Termat salamet kabbhi. Pottrana dhâddhi orèng molja. Barokah. Kèng ambuwi jhâ' ngaghi buru. Kèng bâdâ mondhuk remma lè pakalowar lemarina. Toro' lakèna mènta aèng pola mè' copana Kè Muslim ora mè' mandir. Ghi' ta' ètemmo lè buka èko pakalowar lemarina, yâ ta' bisa. Nah, anèka yetta sampèyan nèka, yo, Bu', yetta sè. Ghânèka kan anu ghânèka, napa nyamana? Terop, ghi, tenda. Sè yettas nè, abâssaghi, sè yettas nè, nèka rèng lakè' nèka. Lah, tiyang nèka, tiyang nè, nèka rèng binè' nè. Pamapanè sè yettas mon tiyang bilu' rebbhu jâ' pola. Wahai para tiyang, ong naong memohon kepada dirimu, arè kan ong naong kabbhi rèya. Memohon kepada dirimu, torè empèyan mon pottrana mondhuk è beddhât, polaghân è compor, pakowat, yu. Jhâ' rèng kadhâng panangis pas manyèngan bân ana'na, ro. Èsèyom rèya ta. Adâ' san la maso' ka pondhuk, pas enga' rèng ta' andi' erroh ro ana'na, andi'. Ngesro ngono lho, bân, Bu. Èdingngaghi, èdingngaghi. Eppa' bân embu' rè kodhu pènter carpak ro, jân lècèk ro, jân. Makè la kerrong, bân ta' kerrong kako. Hah, kerrong ka bân sè meller jârèya. Padahal kènèng è atèna, drr, drr, drr. Dhâddhi makè nangès, "Arapa bân, Bu?" "Apa enjâ', apa enjâ'?" Mon èpatao. Pas bâdâ ngoca', "Bân bâbâjeng mondhuk, bân. Engko' sè bânnya' otang, engko'." Bâ. Adâ' Pak Hamid ka kèyaè. "Ambu kèyaè, ko'." "Arapa?" "Ambu nya' otang." Ampon, jhâ' ta' osa bânta kènè. Pak anu, ro, Pak strong. Sia. Strong, pakuat kurumiyan, pagagar. Rèng lambâ' nèka bânnè kèng ta' mellas, kèng cè' pènter lècèk. Marè ngakan bân, Bu. Marè la, padahal kita. Anapa? Ana' tako' ta' ngakan. Cengang. Salè bhântaè dâ' iyâ, wah, cengang dâ' iyâ. Embu' lambâ' nga' nèka ta' ghi' bâgi? Embu' lambâ'. Bu', yâ, Bu', jhuko' nèka kakan. Kakan la, Na'. Jhâ' kèr-pèkkèran embu', embu' la marè, kok. Padahal ghi' ta' ngakan sakalè. Lah, ghuru san marè embu' ngakan, ana' ngakan, ghuru paè kala' nèng iyâ dun lang-tolang, ghuru. Sè penting la bâdâ dhâ'-seddhâ'ân. Itu embu' lambâ'. Terus terang loh, Pak, terus terang. Orang itu baik tidak baik, rata-rata bukan dari ini, tapi dari ini. Kalau ini dan ini, la du'aaghi bhâi ini dan ini, rejekkèna lancar, barokah, sehat, lanjhâng omor. Ella, la mon bapa' ghân jârèya la. Karena mon bâdâ pa-napa biaya pagghun rèya nèka kan. Tapè mon nèka, tètè' bengngènya itu di situ. Makanya ibu itu kan luar biasa. Kita itu punya kosakata gara-gara ibu. Mangkana embu' èpacèrèmè. Karena kita biar banyak kosakata, Bu. Coba empèyan ana'na ghi' ta' tao apa lè bhântaè. Jhâ' ghi' bâji'. Adek sudah bangun. Popoknya sudah penuh. Ayo, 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 ayo. Aduh, be'ol lagi. Bener, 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 bener. Oh, ya. Mau mimi cucu dulu, ya? Dek, ya, taruh mimi cucu. Sè lakè' keluar dari kamar. Pagghun atolè sè lakè'. La jâgâ. Adâ' la è dinna' la. La jâgâ. La iyâ. Arè mon èbâghi ka eppa' ghu'-lagghu' jâ' rajâna ghun tao dâ' iyâ. La jâgâ. Mangkana mon embu' rowa, mon entar ka man-ka'man, ana' atanya rata-rata èjâwâb. "Ibu, apa, Na'?" "Itu apa, Bu?" "Arowa kobhurân." Èjâwâb. "Bâdâ apana, Bu?" "Yâ bâdâ rèng matè, Cong." Terro jhâlân. "Ma' matè, Bu?" "Mon ta' matè, tèjhâ bârâ' possa'." Terro jhâlân. "Sapa, Bu, sè mamatè, Bu?" "Allah." Sè èjâwâb palèng ngettas, èsangghu ta' ètanya'aghi polè ngara. "Bâdâ dimma Allah, Bu?" La, ta' bisa jâwâb, la. Pangoca', "Mayu mon mellèya pentol, jâ." Jâ' la ta' tao sè ajâwâb, Pak. Coba bâghi ka eppa', tarèng terapas. "Aro apa, Pak?" "Kobhurân, Cong." "Nyaman, ghi." "Bâdâ apana, Pak?" "Yâ, bâdâ rèng matè, duh, Pak, bâdâ kocèng, adâ, Cong." Arè para' merrè, arè mon ètorot. Mangkana. Ma' mending aghellâ' nempes ghân budi, bân, yu. Anèka kabbhi. Mangkana, Pak, Bapak nèka jhân ghulâ, empèyan bâkto sholat berjamaah, sholat berjamaah. Bâkto empèyan alako, lako pasèpa' empèyan. Dhikal urusan nèka. Nèka, urusan nèka adalah untuk ibu-ibu. Kenapa? Al-ummu al-madrasatul ula, ibu itu adalah lembaga pendidikan pertama bagi anak. Selamat untuk ibu mendidik, silakan dididik dan didoakan. Ma' bâdâ budi ya, sè nga' ghâgghâr, bencong. Ya, bâdâ sè tèdung, ya, Bu. Sè koca' Prabowo lengngèdhâ, ya. Lengngèdhâ. Sakalangkong, ka MC kono. Bâlâmbu la malem, la. 9.30, la, yu. Ella mon ghi' terros, wa, atahajjud, ya, nyaman. Ada. Wes, malar moghâ rajâ manfaat, èngghi? Torè, du'a sè ghellâ' baca polè, sè maos sareng anu kassa'. Ghâruwa mon dâri Ki Kholil As'ad. Untuk umat, umat Nabi Muhammad, salamet dhunnya akhèrat bân bahagia dhunnya akhèrat. Ah, nèka dâri Kiai Kholil As'ad. Torè, baca reng-bhâreng. Dhunnya ana untuk umat, umat Muhammad. Èpasalamet. Èpasalamet. Alhamdulillah. Dhunnya akhèrat, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Ala. Sekali lagi. Umat Muhammad. Bahagia, bahagia. Bahagia. Dunya. Sallallahu, sallallahu. Muhammad. Allah. Allah. Sallallahu ala Muhammad. Wa alihi, wa alihi. Wa alihi wa sahbihi wa sallam. Al-Fatihah. Mandhâr mustajab ghi, tarè-tarèma'a. Dhâddhi orèng kanto èpasalamet ghi, èpabahagia bân Allah. Amin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.